Hello, mienh muoz aac, lomh nzoih zungv yiem longx nyei fai? Ih hnoi daaih gorngv diuh gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih hnoi daaih gorngv gouv naaiv se janx nyei 5 hlaax 31, 2024. Mbuo mienh nyei mbuo duqv mbu'ziex laaic yaac mv bei. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i hmuangv mienh nor, maaih i dauh dorn hnangv. Liuz deix i dauh dorn hlo daaih, ninh mbuo tengx gorngv nzoih mbuangz nzengc. Dorn hlo wuov dauh gorngv mbuangz nzuonx daaih se duqv i dauh dorn, i dauh sieqv, zungv biei dauh fu'jueiv. Maaih dorn faix wuov dauh nor, kuv jang dorh auv nzuonx daaih, jiex jangv duqv dauh dauh fu'jueiv hnangv, duqv buo biei hnyangx hnangv. Deix i gu'ong haaix zanc yaac mbuox ninh nyei deix i dauh dorn, mbuox deix i dauh dorn, mv dungx bun nqoi ndeic zoux, mv dungx bun nqoi hnaangx nyanc. Hnangv haaix yaac zuqc juangc jienv ndeic zoux, juangc jienv hnaangx nyanc, muoz-doic zoqc haic. Hnangv gorngv bun nqoi ndeic zoux, bun nqoi hnaangx nyanc liuz, mv maaih qaqv, mv haih zoux mv duqv camv. Juangc jienv ndeic zoux, meih tengx yie tengx meih, meih bangc yie bangc meih, cingx daaih haih zoux duqv camv, zoux duqv gaux nyanc nor. Deix i hmuangv daaih haaix zanc hnangv nor gorngv mbuox deix i muoz. Yiem gau nor deix i hmuangv gox daaih nzuonx seix mi'aqv, nzuonx guangc jienv deix i muoz-dorn hnangv. Liuz nor deix i muoz-dorn daaih hnangv naaic juangc jienv ndeic zoux, juangc jienv hnaangx nyanc, daaih meih tengx yie tengx meih, daaih ei jienv ninh nyei diex ninh maac nyei waac. Zoux gau nqa'haav nor ninh youz zuqc baengc daaih zorc mv longx, zanc naaic nzuonx seix mi'aqv lorh. Nzunc naaiv nzuonx seix mi'aqv, zengc ninh nziex ganh hnangv oc. Ninh nziex caux se lunx-lunx daaih deiv jangx duqv dauh dauh sieqv hnangv, duqv buo biei hnyangx hnangv. Liuz maaih dauh nqox nor ziouc jaang guaav daaih mv gaengh lauh ganh yiem norm laangz. Dauh nqox naaic ziouc maaih dauh dorn maaih dauh sieqv nyei aqv. Haiz gorngv ninh youz naaic ndortv nyei aqv, ninh nyei nziex naaic guaav nyei aqv nor, dauh nqox guaav ziouc daaih gorngv ninh nyei nziex, dorh mingh zorc auv tengx goux ninh dorn goux ninh sieqv nor. Muangx dauh nqox guaav gorngv daaih nor, da'hnangv janx dauh nqox guaav naaic hnyouv hepc nyei, oix longc maac hnangv oix longc sieqv nor. Dauh nqox guaav gorngv, naaic gaax ninh se meih zoux baeqv, meih nyei youz yaac ndortv mingh, jaa-jang duqv dauh dauh fu'jueiv hnangv. Naaic gaax liouh wuov dauh fu'jueiv daaih caux mbuo yiem zaangc meih nyei youz wuov fai bun dorh jienv mingh nor. O, ninh zoux baeqv nor ninh mv haih haaix nor gorngv, ninh gorngv gu'nguaaz caux faix. Maac yiem haaix gu'nguaaz daaih zuqc yiem haaix hnangv. Zuov hnyangx baav deix dorh mingh caux mbuo yiem hnyangx baav deix fu'jueiv hlo daaih. Ninh haiz hnamv zuqc ninh nyei diex, ninh oix nzuonx daaih yiem naaiv zaangc ninh diex yaac mv benx haaix nyungc. Gorngv ninh mv nzuonx caux mbuo yiem yaac daaih mv benx haaix nyungc nor. Ninh nyei baeqv hnangv nor gorngv liuz nor, dauh nqox dorh jienv ninh mbuo i siec maac ziouc gan jienv dauh nqox mingh aqv. Yiem ninh mbuo norm laangz mingh dauh nqox nyei laangz naaic mv ndongc haaix go, yaac an dorn hnangv taux mi'aqv. Ninh mingh taux mingh ninh daaih goux jienv dauh nqox nyei fu'jueiv. Ninh aqv, gaeqv duqv norm guaa, ninh yaac paaix zoux buo hlengx daaih, buo hlengx ninh sieqv, buo hlengx ninh nqox nyei sieqv, buo hlengx ninh nqox nyei dorn. Gaeqv duqv biouv daaih, ninh yaac zoux daaih bun nqoi yietc dauh yietc norm. Maaih ninh nqox naaiv gaeqv duqv biouv daaih, simv jienv ninh nyei sieqv yaac mv bun. Gaeqv duqv guaa daaih, simv jienv ninh sieqv yaac mv bun. Gorngv ninh nqox paaix daaih nor zoux i hlengx hnangv, bun hlengx ninh nqox nyei dorn, bun hlengx ninh nqox sieqv hnangv. Maaih ninh sieqv zueiz jienv ga'hlen mangc yaac mv bun. Zoux gorngv ninh mangc mv jiex nor, ninh gorngv mbuox ninh nqox, Aav, se bun hlengx nyei sieqv maah, se nyei sieqv zuqc zueiz jienv ga'hlen mangc ni nor. Ninh nyei nqox ziouc dau ninh se, Naaic mv zeiz nyei nziaamv-fei, mv zeiz nyei fu'jueiv. Yie uix ninh hlo, uix ninh beuv daaih, dih hnoi ninh aengx nzuonx ninh diex mbuo dorngx nyanc, yie daaih mv duqv qaqv nyanc nor. Ninh daaih nyiemv hnangv haaix nor zoux, buatc ninh nqox ba'laqc mv hnamv haic ninh sieqv nor, ninh daaih mv ko lo haih lorz duqv hnyouv bun ninh nyei fu'jueiv nyanc, ninh daaih lorz, lorz mv duqv yietc daaih mv benx haaix nyungc. Da'faanh gorngv haaix zanc ninh mbuo hliangv norm jai daaih nyanc nor, ninh nyei nqox naaic daaih zorqv i norm jai-zuih daaih, zorqv norm bun ninh nqox nyei sieqv, zorqv norm bun ninh nqox nyei dorn. Liuz maaih ninh sieqv mv duqv nyanc oc, nzunc naaic nyiemv ninh gorngv nyanc jai-zuih nor, korv-lienh ninh sieqv mv haih nor zoux, mbuox ninh nqox, Meih nyei dorn se hlo deix aqv, se jai-zuih naaic maeqv deix bun nyei sieqv duqv nyei fai nor. Ninh nqox yaac mv bun nor, ninh mv haih fungc zoux nor, ninh sieqv nyiemv, ninh gan jienv ninh sieqv nyiemv. Zoux gorngv ninh nqox ziouc gorngv oc, ninh nqox ziouc gorngv, Mangc gaax meih oix longc yie fai oix longc meih sieqv? Hnangv gorngv meih oix longc yie nor, meih fungx meih sieqv nzuonx aqv. Hnangv gorngv meih oix longc meih sieqv nor, meih se mbenc ga'naaiv gan jienv meih sieqv nzuonx aqv. Ninh nqox hnangv nor gorngv liuz, ninh za'naaic mv haih haaix nor zoux, daaih fortv fortv nyei nyiemv hnangv. Ninh daaih hnamv, ninh hnamv mv cing aqv oc. Nzunc naaic gorngv ninh gan jienv ninh sieqv nzuonx nor, ninh mienh kuv yietc caeqv mi'aqv. Nzuonx mingh ninh mv maaih dorngx yiem aqv. Ninh baeqv ninh juoh mbuo nyei biauv hnangv. Liuz ninh ga'sie maaih jienv gu'nguaaz, nzuonx mingh ninh yaac mv maaih mienh goux, ninh ganh nduqc dauh hnangv, goux i dauh fu'jueiv lorz mv duqv nyanc nor, ninh mv haih nor zoux nor, ninh ziangh muonz bueix njormh nyiemv nor, deix ndorm ninh ziouc jiez sin daaih ninh mbuox ninh sieqv se, naaic gaax ninh sieqv oix nzuonx ninh baeqv mbuo fai nzuonx ninh baeqv nzuonx ninh juoh mbuo, nzuonx mingh caux ninh baeqv ninh juoh mbuo yiem caamx liuz daaih maanc da'nqaang duqv nyei fai nor. Ninh sieqv daaih huaang dingc gorngv, gorngv ninh mv oix mingh, se ninh maa yie haic, ninh yie haic hnangv, ninh mv oix caux baengv, oix caux juoh. Ninh maa gorngv mbuox ninh nzuonx mingh yiem hnoi baav hnangv lorqc, se mv yiem yietc liuz nor. Mv baac ninh sieqv daaih huaang dingc gorngv, ninh sieqv daaih nyau dingc ninh hnangv. Sieqv gorngv, Maa yie haic, yie yie haic hnangv, yie mv oix caux baengv, oix caux juoh mbuo nor. Zoux gorngv naaiv ninh mv haih haaix nor, ninh zuqc daav zeix daaih gorngv-baeqc nduov ninh sieqv. Ninh naaic gaax ninh sieqv, Oix nzuonx baeqv nzuonx juoh mbuo fai nzuonx baeqv nzuonx juoh mbuo mingh nziaauc hnoi baav liuz, mbuo daaih daaux nqaang nzuonx mingh mangc meih diex nyei zouv nor. Ninh sieqv gorngv mbuox ninh, aeqv, ninh oix nzuonx nyei nor, ninh ziouc mbuox ninh nqox. Naaic gaax ninh nqox caux jienv ninh mbuo nzuonx fai nor, ninh nqox gorngv mbuox ninh, oix mingh mbuo ganh mingh, yie mv maaih coc caux mbuo mingh. Mingh aqv, mingh bueix muonz ih muonz hnangv daaux nqaang nzuonx oc. Mv duqv gorngv mingh yiem ziex laaic lauh oc. Gorngv mingh yiem ziex laaic lauh nor, yaac mv duqv nzuonx aqv, daaih yiem ziangh wuov nor. Ninh nqox ciouv ciouv hnangv nor gorngv mbuox ninh liuz, ninh daaih zorqv lui-houx daaih dapv jienv liuz, ninh ken jienv ninh sieqv mingh aqv. Mingh yaac mv haih gamh nziex, ninh mbuo ganh i sieqv maac yangh jauv yaac an dorn hnangv jiex taux. Nzuonx taux ninh baeqv ninh juoh mbuo dorngx daaih, ninh naaic gaax ninh juoh ninh baeqv, se juoh baeqv, se yie dorh sieqv nzuonx daaih caux mbuo yiem caamx baav duqv nyei fai? Se yiem wuov bung nyei nqox mv hnamv, korv-lienh haic ninh. Ninh juoh ninh baeqv gorngv, Ov, mv benx haaix nyungc lorqc, yiem ndongc haaix lauh yaac duqv nyei, se naaiv daaih ganh nyei dorngx nor. Ninh se duqv diuc hnyouv haic, ninh baeqv ninh juoh hnangv nor gorngv liuz. Nor ninh ziouc naaic gaax ninh sieqv, se oix mingh mangc meih diex nyei zouv nyei fai? Nor ninh sieqv gorngv mingh nyei nor. Ninh ken jienv ninh sieqv mingh mangc ninh nqox zouv, mingh taux mingh qaqv nyiemv, naaic gaax ninh nqox, Meih aeqv, nqipv jienv m'zing mingh wuov ndaangc mingh, mv korv-lienh yie mbuo, guangc jienv mbuo i sieqv maac naaiv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Gorngv mv longc nqox yiem biauv caux baeqv caux juoh mbuo yiem nor, caux lunx nyei yaac mv haih yiem, lorz mv duqv nyanc, mv maaih dauh jangc dorn tengx. Cuotv naaiv mienh longc nqox, mienh yaac hnaiv mbuo i sieqv maac. Mienh nyanc biouv, mbuo nyei fu'jueiv nyanc wuom nzueic cei, mienh yaac mv guaih cunv norm biouv bun. Mienh nyei fu'jueiv duqv nyanc jai-zuih, mbuo nyei fu'jueiv oix nyanc, nyanc wuom nzueic, mienh yaac mv bun, doz-torng hnangv. Naaic gaax ninh nqox, fu haaix hnoi nqipv jienv m'zing mingh duqv guangc ninh mbuo i sieqv maac. Naaic gaax ninh nqox mv korv-lienh ninh mbuo i sieqv maac fai? Qaqv hnangv naaic gorngv waac bun ninh nqox, mbuox ninh nqox, heuc ninh nqox mv dungx longc ninh zuiz, se ninh mv haih fungc zoux, ninh oix zuqc fungx ninh sieqv daaux nqaang daaih caux ninh baeqv caux ninh juoh mbuo yiem, dorh jienv mingh ninh nyei siang-nqox ba'laqc zoux cunv haic bun ninh sieqv korv-lienh haic. Heuc ninh nqox goux jienv ninh nyei sieqv nor. Hnangv nor gorngv baac liuz, ninh ziouc ken jienv ninh sieqv nzuonx. Nzuonx daaih nor, ninh ziouc caux ninh juoh caux ninh baeqv mbuo bueix muonz naaic, dih hnoi ninh gorngv ninh nzuonx aqv nor. Gorngv ninh zuqc wuov nzuonx, hiuv duqv ninh sieqv yaac daaih mv kangv zunc jienv ninh, mv oix bun ninh nzuonx nor. Ninh mbuox ninh sieqv, heuc ninh sieqv caux fu'jueiv doic nziaauc mingh maah, se maa mv mingh haaix lorqc, maa yiem naaiv biauv hnangv nor. Ninh sieqv a'hneiv dingc oc, nzuonx naaic duqv caux fu'jueiv doic nziaauc. Nzuonx daaih mv zuqc ninh nyei dae-faix hemx ninh, mv zuqc ninh dae-faix zoux cunv bun ninh nor, gorngv duqv caux fu'jueiv doic nziaauc nor, ninh a'hneiv dingc loh. Liuz ninh sieqv zaqc cuotv ga'ndau mingh nziaauc mingh nor, ninh gorngv mbuox ninh juoh, Juoh, se yie dorh nyei sieqv nzuonx daaih caux juoh caux baeqv mbuo yiem. Tov juoh tov baeqv mbuo hnamv nyei sieqv hnangv juoh mbuo ganh nyei nor oc. Haaix nyungc nyei siangv hiuv, tov juoh tov baeqv mbuo tengx njaaux. Tov juoh tov baeqv mbuo hnamv nyei sieqv, se yie mv haih dorh ninh mingh, dorh mingh taux mingh, da'nyeic nqox yaac mv hnamv, kungx zoux cunv hnangv. Ninh zoux maac ninh korv-lienh mv liuz, ninh zuqc dorh nzuonx. Ninh juoh ninh baeqv mbuox ninh, heuc ninh mv dungx nyiemv, mv dungx nzaaih heix. Ninh mbuo laengz hnamv ninh sieqv se hnamv ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv nor, heuc ninh mv dungx nzaaih heix, heuc ninh mv dungx hnamv camv nor. Ninh gorngv baac waac liuz, ninh mbuox ninh juoh ninh baeqv mbuo ninh mingh aqv. Hnangv gorngv ninh zuov ninh sieqv daaux nqaang daaih nor, tiv dangh ninh sieqv yaac nyau jienv ninh hnangv, mv bun ninh mingh nor, ninh yaac hnyouv mun haic, mv haih maeqv ninh sieqv. Ninh gorngv mbuox ninh juoh, Se dangh nyei sieqv daaux nqaang daaih lorz meih, gorngv mbuox nyei sieqv gorngv yie mingh ndeic aqv. Mingh ndeic tiv dangh hmuangx deix yie nzuonx aqv, hnangv nor duqv. Ninh ziouc nyiemv jienv daaux nqaang mingh ninh siang-nqox wuov aqv. Ninh sieqv daaih mingh nziaauc caux doic nziaauc, mienh mbiouh mbiouh nyei nziaauc liuz, nziaauc gaux liuz nzuonx, nzuonx daaih aqv, mv buatc ninh maa, buatc ninh juoh ninh baeqv hnangv nor, ninh ziouc naaic gaax juoh, Nyei maa mingh haaix aqv nor. Ninh juoh gorngv mbuox ninh, Se, ov, meih maa mingh mangc ndeic aqv. Yie naaiv biauv zuov jienv, caux juoh mbuo yie naaiv biauv zuov jienv, tiv dangh hmuangx deix meih maa taux aqv nor. Ninh gengh laaic duqv gorngv ninh maa mingh mangc ndeic hnangv ninh juoh nor gorngv nor, zuov, zuov gau hmuangx yaac mv buatc ninh maa taux, zuov gau nziemx aqv, zuov gau zuov nyanc lungh hmuangx hnaangx nyanc baac mi'aqv, mv buatc ninh maa taux nor, ziouc nzauh aqv, ziouc nyiemv aqv oc. Nyiemv jienv naaic ninh juoh se, Juoh, juoh gorngv mbuox yie nyei maa mingh mangc ndeic ni, nyei maa hmuangx nzuonx aqv. Zungv hmuangx nzengc aqv, nyei maa yaac mv taux nor. Ninh baeqv ziouc gorngv mbuox ninh se, Ov, sieqv aac, se meih maa daaux nqaang nzuonx meih nyei siang-die wuov aqv. Se meih maa dorh meih daaih caux juoh caux baeqv mbuo yiem. Yiem hnoi baav liuz, meih maa daaih daaux nqaang daaih dorh meih, heuc ninh mv dungx nyiemv nor. Mv baac ninh daaih hnekv hnekv nyei nyiemv hnangv, nyiemv gauh la'kuqv njormh mingh. Caux jienv ninh baeqv ninh juoh mbuo yiem, caux jienv ninh juoh ninh baeqv mbuo fu'jueiv. Daaih hnangv naaic faaux faaux njiec njiec kuh jang aqv, ninh juoh ninh baeqv mbuo se hnamv ninh nyei, goux longx nyei, maaih hnyouv yaac bun nyanc, maaih lui-houx yaac bun zuqv. Hnyangx jiex hnyangx, jangx jiex hnyangx, ninh ziouc hlo deix aqv. Ninh juoh ninh baeqv mbuo ziouc dorh ninh daaih zunc nzuih aqv nzuonx. Bouc jienv ninh juoh ninh baeqv mbuo deix fu'jueiv ziouc dorh ninh daaih zoux gong aqv, zunc ninh ndaam wuom, uix jai uix dungz lo haaix, haaix nyungc hniev yaac heuc ninh nyiex. Zoux zoux laangz zaangc mienh buatc nzunc baav, laangz zaangc mienh gorngv, Aav, mbuo mv dungx hnangv naaic bun ninh nyiex ga'naaiv camv haic maah! Ninh ndongc naaic faix, nyiex tiv deix ninh nyei jaaiv mun aqv. Naaiv ninh juoh daaih ciouv dingc aqv. Ninh juoh gorngv, Nza'baeng nyanc duqv camv daaih nyiex duqv camv, nza'baeng nyanc duqv zoqc daaih nyiex duqv zoqc. Meih mbuo hnamv haic, meih mbuo korv-lienh haic aqv. Meih mbuo dorh mingh uix, dorh mingh yungz niaa, yaac mv zuqc taux yie mbuo uix, taux yie mbuo yungz niaa nor. Ov, laangz zaangc mienh daaih mv haih haaix nor gorngv niaa, nzunc naaiv daaih sueih binc aqv. Ninh juoh ninh baeqv wuov naaic maaih jaax-zeix maaih dungz njoh nyei. Jaax-zeix dungz njoh naaic go deix nyei, yangh jauv mingh 20-30 นาที nyei dorngx beiv nor. Ninh juoh baeqv naaic daaih hnangv naaic zunc ninh hnangv naaic mingh uix jai uix dungz. Haaix nzunc ninh ga'naaiv hniev daaih ninh nyiex mv dongz caux bouc jiuv zuqc ndorpc kung naaiv, ninh juoh ninh baeqv wuov daaih mborqv ninh hemx ninh. Ninh daaih hnangv nor zoux daaih kuh nyiemv hnangv, nyiemv yietc nzunc nor ninh daaih heuc ninh diex. Heuc ninh diex tengx ninh nor, se ninh diex mv korv-lienh ninh fai, ninh diex mv hnamv ninh fai, ninh diex mv buatc ninh fai. Yiem yiem gau nor ninh duqv 10 hnyangx 11 hnyangx aqv. Duqv zoux haaix nyungc? Nda'maauh daaih kuv daaih ngaatc ninh mbuo jai. Lungh muonz naaic nda'maauh daaih ngaatc ninh mbuo jai. Yietc muonz naaic ngaatc i buo norm, ngaatc jai daaih yaac maiv nyanc, ngaatc daic guangc jienv ndau jaav-zeix ga'hlen hnangv. Liuz muonz baav yietc daaih ngaatc ninh mbuo dungz, ngaatc dungz daaih yaac maiv nyanc, guangc jienv naaic hnangv. Zoux gau nor ninh mbuo dungz joh jaav-zeix ngaatc gau mv maaih benx oc. Nzunc naaiv ninh baeqv ziouc qiex jiez haic, zorqv i dauh dungz dorn daaih ziouc ndoh jienv, ninh ziouc gorngv ninh mingh dorh mingh zaeng naaic zuov nda'maauh nor ziouc, ninh ziouc ken jienv naaic ziouc mingh oc. Mingh gau ziouc gorngv taux nda'maauh jauv nor ziouc zorqv deix i dauh dungz daaih ndoh jienv ninh gorn hlen, ninh ziouc faaux gu'nguaaic ndiangx mingh ziouc jaax norm pang daaih, zorqv ninh congx daaih nanv jienv zuov jienv gaax nda'maauh daaih nor ninh buonv naaic, zuov loh, zuov yietc hnoi hmuangx yaac maiv maaih nda'maauh daaih. Aav, ninh nziex hnamv daaih, daaih mv maaih nda'maauh aqv, daaih nda'maauh biaux dinh norm dorngx nyei fai, nyanc beuv mingh mv daaih mv bei nor. Ninh ziouc njiec njiec daaih ziouc jaiv ninh i dauh dungz daaih ziouc ken jienv nzuonx. Nzuonx mingh zorqv dapv jienv dungz njoh naaic, eix, muonz lungh mv njang hnangv, nda'maauh zorqv ninh dungz daaih aengx ngaatc daic mi'aqv lorh. Nzunc naaiv aengx ngaatc ninh dungz, ngaatc ninh jai. Ninh daaih qiex jiez gau, daaih lorz mv duqv dorngx fiu ga'qiex oc. Nzunc naaiv ninh ziouc caux ninh auv caangh laangh daaih gorngv, naaic daaih dongh ninh nyei youz dauh sieqv hnangv. Dauh youz dauh sieqv naaic gan jienv ninh maa mingh, mingh gau nzuonx daaih baaic ninh mbuo jaa-dingh, dorh mingh zaeng nda'maauh, nduov nda'maauh aqv nor. Ninh nyei juoh ninh baeqv naaic ziouc caangh laangh daaih. Liuz nor ninh auv ziouc gorngv mbuox ninh se, Aav, meih dorh mingh tiv dangh laangz zaangc mienh naaic ni, naaic gaax youz nyei sieqv jiex haaix nyungc meih hnangv nor dau naaic. Gorngv, Aav, se gorngv ninh yiem gorngv ninh biaux mingh lorz ninh maa mbuo yaac duqv nyei mborqv, meih hnangv nor zuqc gorngv haaix nyungc? Ninh juoh ziouc mbuox ninh oc. Nzuonx ninh juoh gorngv, O, se sieqv aac, jiex ndorm meih caux baeqv mingh gaeqv ndie oc. Se wuov ngaanc lomc maaih ndie-miev nyei, caux baeqv mingh gaeqv deix ndie-miev. Meih tengx baeqv nyei jienv jui mingh. 10 hnyangx 11 hnyangx fu'jueiv ninh mv hiuv haaix nyungc oc. Wuov deix hnangv haaix gorngv ninh daaih hnangv haaix gengh laaic duqv gengh mingh gaeqv ndie nor. Caux se tengx ninh baeqv nyiex jienv jui ziouc mingh loh, mingh taux wuov ngaanc mi'aqv. Nda'maauh jauv ninh ziouc zorqv dauh sieqv daaih, zorqv zaux nyatv jienv, zorqv buoz nyatv jienv, bangc ndiangx-gorn ndoh jienv, dauh sieqv daaih guiuv guiuv nyei, naaic gaax baeqv zoux haaix nyungc nor. Ninh baeqv gorngv mbuox ninh se, Meih mv dungx ko lo, meih ko lo daaih nda'maauh daaih nyanc meih aqv. Meih mv oix nda'maauh nyanc meih, meih mv dungx ko lo, meih zueiz jienv naaiv duqv. Dauh sieqv daaih hnangv naaic guiuv guiuv naaic nyiemv hnangv, nyutc jorm aqv, zuqv loz-aanx aqv nor. Ninh baeqv daaih mv ko lo daaih guaaic ndiangx daaih zueiz jienv naaic pang zuov. Loz-aanx hnangv naaic ziouc haiz nda'maauh daaih oc, ziouc haiz paav, paav deix wuov ngaanc zorng ziouc daaih aqv. Gunv zoux haiz piorv gunv fatv, gunv zoux haiz piorv gunv fatv. Zoux gau mangc njiec huov maengx hleix-bieiv zorng ga'hlen naaiv buatc nda'maauh oix yangh, oix yangh nyauv ben nyauv ben deix daaih oc. Nzuonx dauh sieqv zueiz jienv naaic, dauh sieqv daaih buatc nda'maauh hungx jienv ninh daaih, ninh daaih guiuv mv guiuv nyei daaih qaqv heuc heuc gau ninh gamh nziex gau ninh ziouc muangv mi'aqv oc. Nzunc naaiv muangv mi'aqv, dauh nda'maauh yaac daaih mbaapv jienv naaic hleix-bieiv ga'hlen hnangv, yaac daaih mv daaih. Liuz ninh nyei baeqv naaic oix buonv dauh nda'maauh yaac mv haih buonv, hleix-bieiv torngv jienv. Sekv sekv nyei daaih hnangv naaic zuov, dauh nda'maauh yaac daaih bueix jienv naaic zuov hnangv, ninh yaac daaih mv cuotv. Ninh nyei baeqv yaac daaih mv haih buonv dauh nda'maauh, zoux gau ziouc lungh maanz hmuangx oc, nda'maauh yaac mv mingh haaix. Liuz nor ziouc haiz maaih mienh daaih biei biaa dorn jangc dorn ba'laqc haiz wuov jiex ziouc njiec oc, gan jienv jauv njiec, gorngv jienv waac daaih li lorm li lorm li lorm lorm nyei njiec. Oi, nzuonx haeqv ninh baeqv daaih maiv doic ko lo, nzunc naaiv duqv haaix nor zoux mv bei aqv, mienh daaih aqv, daaih mienh buatc aqv, ninh ndoh jienv ninh fun naaic ga'ndiev. Ninh daaih zueiz dingc naaic gu'nguaaic ndiangx-pang hnangv, daaih maiv doic dongz aqv loh nzuonx. Ninh baeqv ziouc guaaic mangc njiec buatc maaih biei dauh jangc dorn caux dauh dorn-caan nor, 10 lengh hnyangx lorqc, dauh dorn-caan daaih. Mangc fungc buatc maaih dauh gu'nguaaic sieqv hnangv nor ndoh jienv naaic laeh nor, ziouc heuc dauh gu'nguaaic sieqv, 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 meih zoux haaix nyungc daaih yie naaiv? Meih haaix dauh dorh meih daaih nor? Heuc heuc dauh sieqv fingv daaih, dauh sieqv gorngv, O, se nyei baeqv dorh yie daaih ndoh jienv naaiv liuz, nyei baeqv duqv jiex haaix yaac mv bei mv buatc ninh daaih lorz yie, daaih yie daaih yie naaiv hnangv. Yie buatc nda'maauh hlo gau yie mv ndor liuz, zanc yie nyie daaih liuz daaih buatc meih mbuo heuc yie hnangv nor. Liuz deix biei dauh jangc dorn ziouc haiz dauh sieqv hnangv naaiv gorngv liuz, ninh mbuo ziouc heuc hoc ziouc, Naaiv ga'hlen haaix ndau maaih mienh nyei fai oc? Maaih mienh yiem ndau nyei fai oc? Maaih mienh yiem ndau nyei fai? Naaic qaqv heuc heuc yaac mv haiz haaix dauh dau naaic, ninh mbuo mv fungc zoux naaic, ninh mbuo ziouc jaiv dauh sieqv daaih ziouc dorh jienv dauh sieqv ziouc faaux ninh nyei baeqv mbuo norm laangz oc. Faaux taux naaic laangz daaih ninh ziouc naaic, M'guan jangc mienh naaic ninh mbuo se zoux saeng-eix mienh, ninh mbuo maaiz maaic mienh oc. Ninh mbuo saau jienv yietc norm laangz jiex norm laangz, daaih naaic saau jienv mingh tiuv nyaanh diuh nyaanh, maan lo haaix, maaiz in lo haaix, maaic fei maaic suiz lo haaix. Nor ninh mbuo dorh jienv dauh sieqv mingh, mingh taux norm laangz, ninh baeqv mbuo norm laangz mingh, ninh ziouc naaic gaax, Norm laangz naaiv haaix dauh zoux laangz ziouv? yiem haaix nor, o, ninh mbuo gorngv laangh ziouv naaic haaix dauh dauh dongh haaix norm biauv wuov. Deix biei dauh zoux saeng-eix mienh ziouc mingh taux laangh ziouv nyei biauv, mingh ziouc naaic gaax laangh ziouv hiuv duqv dauh sieqv haaix dauh nyei fai. Ninh mbuo buatc dauh sieqv ndoh jienv wuov ngaanc ndiangx-gorn yiem ndau mbiauz jauv wuov, naaic gaax haaix dauh nyei sieqv, ninh mbuo dorh jienv nzuonx daaih. Laangh ziouv gorngv, O, naaic hiuv niaa, naaiv haaix dauh dauh nyei sieqv, haaix dauh dauh nyei fun naaiv, se ninh diex daic mi'aqv, ninh maac mingh zoux auv mi'aqv. Liuz ninh caux ninh juoh ninh baeqv mbuo yiem nor. Laangh ziouv ziouc naaic gaax dauh sieqv se, Sieqv, za'gengh zien ih zanc mv deix gorx-doic mbuo gorngv naaiv za'gengh zien maaih nyei fai mv maaih nor? Dauh sieqv gorngv, Baeqv gorngv heuc yie caux ninh mingh gaeqv ndie nor, mingh taux mingh ninh zorqv yie ndoh jienv ndiangx-gorn liuz duqv ninh mingh haiz bun yie lorz ninh mv buatc. Laangh ziouv ziouc bun mienh mingh heuc ninh baeqv daaih taux daaih. Laangh ziouv ziouc naaic gaax ninh, Za'gengh zien maaih nyei fai mv maaih? Meih fun gorngv deix waac naaiv, meih za'gengh duqv dorh ninh mingh ndoh jienv wuov ngaanc ndiangx-gorn, guangc jienv ninh wuov ngaanc ndongc-mauh jauv zeiz maaih nyei fai mv maaih nor? Ninh nyei baeqv ziouc gorngv se, Maaih lorqc, naaic fu'jueiv la'guaih gorngv waac mv zien, janx-zaqc dorh ninh mingh ndoh, gorngv yie ndoh, guaih zoux naaic lorqc. M'deix biei dauh maaiz maaic mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei baeqv naaic mv hnamv dauh sieqv nzunc aqv. Liuz maaih dauh maaiz maaic mienh ziouc gorngv mbuox ninh baeqv se, Yie naaiv kungx maaih dorn hnangv, mv maaih sieqv. Yie mv baac oix longc sieqv nyei. Hnangv gorngv meih mv nqemh nor, meih bun meih nyei fun mingh caux yie yiem, duqv nyei fai? Ninh baeqv ziouc gorngv, Uv, duqv nyei lorqc. Yie mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh fu'jueiv yietc camv, mv maaih nyaanh uix mv beuv. Mbuo haih uix duqv beuv, mbuo gunv dorh mingh maah. Ninh baeqv hnangv nor dau liuz, dauh maaiz maaic mienh ziouc naaic gaax ninh, Nyuoqc, meih bun meih fun caux yie mingh, meih longc nyaanh mbu'ziex? Ninh gorngv, Sueih binc mbuo bun hnangv lorqc, bun mbu'ziex yietc duqv nyei. Dauh maaiz maaic mienh gorngv mbuox ninh baeqv se, Nyuoqc, yie bun diuh nyaanh meih. Ninh baeqv gorngv, Yietc diuh yietc duqv. Laangh ziouv ziouc gorngv, Meih bun meih nyei fun caux mv deix gorx mingh, aav deix meih nyei nziex nzuonx daaih lorz ninh sieqv, meih haaix nor zoux? Laangh ziouv hnangv nor gorngv liuz, dauh sieqv nyei baeqv ziouc dau laangh ziouv, Mv zuqc nzauh heix, nyei nziex naaic yaac mv guaih nzuonx daaih lorz ninh nyei sieqv. Gorngv ninh haih nzuonx daaih lorz ninh sieqv nor, yie daaih maanc caux nyei nziex gorngv, mbuo gunv dorh jienv mingh. Laangh ziouv duqv haiz ninh waac, laangh ziouv ziouc zoux nzoih sou nzengc daaih bun jienv ninh mbuo i dauh. Liuz maaiz maaic mienh ziouc zorqv duqv diuh nyaanh daaih bun jienv ninh baeqv. Liuz ninh baeqv daaih a'hneiv dingc ov nzunc aqv. Dorh jienv diuh nyaanh mingh liuz nor, dauh guaax sieqv daaih gan jienv wuov deix mingh. Dauh sieqv daaih sueih binc lov, dauh sieqv gorngv mingh daaih haaix daaih zoux nouh fih hnangv nyei, yiem haaix daaih baac da'faanh duqv norm dorngx yiem duqv hnaangx nyanc duqv. Aengx ga'yaauc deix mingh ndoh jienv ndiangx-gorn bun ndongc-mauh ngaatc. Dauh sieqv ziouc gan jienv deix biei dauh maaiz maaic mienh ziouc mingh aqv, zoux saeng-eix mienh mingh, mingh taux ninh mbuo laangz mingh nor, mingh taux caux jienv deix mienh yiem. Deix mienh aeqv, butv-zoih mienh, ninh mbuo daaih zoux saeng-eix mienh, maaiz maaic mienh. Ninh mbuo daaih maaiz in, tiuv nyaanh, diuh nyaanh maan, maaic fei, maaic suiv, maaic ba'gi, yungz jai yungz dungz. Mingh taux mi'aqv wuov deix aqv, maaih ga'naaiv nyanc kuv, duqv ga'naaiv nyanc longx, lui-houx yietc duqv zuqv longx aqv. Ninh yaac jienv nyei ndorm zinh nziouv hmuangx daaih tengx jienv wuov deix zoux gong naaic, zoux gorn ninh hlo daaih benx sieqv ov nzunc naaic, ziangh daaih mbopv baeqc nzueic nyei nor. Yiem norm laangz naaic maaih dauh mienh benx mienh, ninh mbuo daaih heuc wuov Loz-Benv hnangv. Dauh Loz-Benv naaic ziouc dauh dorn naaic ziouc ziangh duqv nongx haic ov. Loz-Benv dauh dorn naaic ziangh daaih hlo hlang mbopv baeqc nyei nor, ninh ziouc oix dauh sieqv oc nzuonx. Ninh ziouc oix dauh guaax sieqv daaih, buatc dauh guaax sieqv ziangh daaih mbopv baeqc nyei, ziangh daaih nzueic nyei nor, ninh ziouc mbuox ninh diex se, Daaih aqv, maa, yie oix haaix dauh dauh sieqv, maa mbuo tengx yie gorngv bieqc longc oc. Naaiv ov, ninh diex ninh maa gorngv, Aav, dorn aah, meih oix haaix dauh yie mbuo daaih mingh gorngv haaix dauh bun meih longc. Gorngv meih longc nor, mbuo mingh gorngv maah. Wuov deix mingh gorngv ninh nor, wuov deix naaic gaax ninh se eix duqv zuqc longc dauh dorn nyei fai nor. Ninh gorngv mbuox wuov deix longc yietc duqv nyei. Ninh naaic gorx hanh fu'jueiv se ndortv naanc mienh, da'faanh mienh mv nqemh longc ninh, maaih norm ziouv nor ninh mingh aqv. Ninh hnangv nor dau liuz nor, wuov deix ziouc zorqv ninh gorngv ziangh daaih ziouc taux coc dorng jaa, ziouc mbenc cing-jaa hlo nyei buo hnoi buo muonz. Yaac nzuonx dorng jienv jaa liuz aqv, ninh kuh yiem nyei ov nzunc naaic, wuov deix Loz-Benv naaic daaih butv-zoih mienh oc, daaih maaih huov ndongc wuov nyei hlo, ninh mbuo daaih maaiz maaic mienh daaih hnangv naaic tiuv nyaanh diuh nyaanh maan, maaic in, maaic ba'gi, maaic fei, maaic ndie lo haaix daaih, haaix nyungc maaih nzengc aqv. Laanh koi daaih yaac hlo, aengx maaiz maaic caux jienv gong-mienh yaac camv. Zoux gau kuh yiem kuh nyanc ov nzunc ninh mbuo gunv zoux gunv butv zoih, gunv zoux gunv butv zoih aqv nzunc naaic. Ninh nyei baeqv ninh juoh mbuo maaih biei dauh fu'jueiv, i dauh dorn i dauh sieqv. Sieqv wuov deix se daaih dorng jaa cuotv nzengc aqv, daaih mv mingh mangc mv mingh ciepv ninh mbuo. Maaih dorn wuov deix i dauh dorng jienv jaa, guqc jaang se daaih longx nyei. Zorqv lai-hnaangx daaih bun ninh nyei baeqv ninh nyei juoh mbuo nyanc. Ninh baeqv ninh juoh naaic daaih la'ngopv hlo gau nqemh ninh nyei juoh. Ninh baeqv mbuo deix i dauh mbuangz naaic mv haih zouv lai-hnaangx. Zouv daaih mv benx nyanc, nzauv nzaaih im, nqemh nqaai nqemh laaux, haaix nyungc yaac daaih hemx. Se gorngv ninh juoh ninh baeqv mbuo deix i dauh mbuangz naaic daaih Hnangv haaix zoux yietc dauh mv horpc ninh juoh ninh baeqv nor, ninh mbuo yiem mv duqv, ninh mbuo ziouc ganh cuotv mingh yiem. Maaih dauh mingh ziouc ngoix jaa, yiem ngoix jaa nyei laangz. Maaih dauh biaux mingh ganh yiem go mi'aqv nzuonx. Da'yietv dauh zengc ninh juoh ninh baeqv hnangv, gox daaih maiv maaih mienh tengx ninh mbuo zoux gong, maiv maaih mienh tengx ninh mbuo zoux ndeic liuz, lorz mv duqv nyanc oc nzunc naaiv. Yietc hnoi jomc deix, yietc hnoi jomc deix, maiv maaih zinh maiv maaih nyaanh oc. Zoux gau lui-houx huv huv nyei hnaangx yaac mv gaux nyanc aqv, tengx mienh tov nyanc hnangv. Heuc heuc fu'jueiv, fu'jueiv yietc youz mv oix mangc, nqemh wuov zanc ninh mbuo ba'laqc longc ngopv haic, yiem jienv dauh kuv zuqc wuov deix hemx hnangv. Heuc ninh nyei dorn, heuc ninh nyei mbuangz mbuo nzuonx, ninh dorn ninh mbuangz mbuo yaac mv nzuonx, maaih hnyouv kuv ninh mbuo mv bun nyanc aqv. M'deix ing guv ong aqv, daaih tengx mienh tov nyanc hnangv. Mienh bun wuov donx duqv donx, bun nyanc ninh mbuo daaih mv duqv nyanc aqv, zoux gau korng jaiv nyei gox gorngv. Laaix mienh sing oc, nzuonx sing taux ninh nyei baeqv ninh juoh mbuo nor, gorngv zinh ndaangc meih fun naaiv yiem jienv mbuo hoic ninh zoux nouh, dorh ninh mingh ndoh, dorh ninh mingh guangc hnangv haaix mbuo yietc zoux. Zoux gau ih zanc naaiv ninh njien-youh kuh yiem nyei ni. Wuov zanc naaiv yie mbuo longc mbuox mbuo, heuc mbuo mv dungx ba'laqc zoux cunv haic bun dauh sieqv. Gorngv mbuo hemx yie mbuo ni, nzuonx an dauh sieqv aqv, kuh yiem kuh nyanc, maaih zinh maaih nyaanh aqv, mbuo dorn-jueiv mbuo hnamv gox duqv longx aqv, mingh nzengc yaac guangc jienv mbuo ganh nyei gox ong lorz mv duqv nyanc aqv nor. Zoux gau ninh juoh ninh baeqv mbuo daaih lorz mv duqv nyanc aqv, gox daaih, daaih mv haih fungc zoux aqv, ndongc haaix nyaiv yaac mv haih fungc zoux aqv, daaih zuqc mingh lorz dauh sieqv. Ninh juoh ninh baeqv nyiemv jienv mingh taux dauh sieqv nyei biauv mi'aqv, tengx dauh sieqv tov nyanc ni, nzuonx daaih mangc dauh sieqv, mbuox dauh sieqv se tov zuiz, se zinh ndaangc juoh baeqv mbuo mv haih hnamv zoux doqc zoux cunv bun meih. Se ih zanc aqv, juoh baeqv mbuo lungh ndau kuei daaih, dorn-jueiv dorn-mbuangz yietc biaux nzengc, maiv haaix dauh goux baeqv, maiv haaix dauh goux juoh mbuo, yietc daaih lorz mv duqv nyanc aqv. Cingx daaih zuqc daaih naaiv tengx sieqv tov nyanc, bun duqv donx baav hnaangx nyanc nyei fai nor. O, ninh haiz liuz nor, ninh gorngv, O, bieqc biauv bieqc biauv, juoh baeqv aac, mv benx haaix nyungc, mv benx haaix nyungc. Donx baav hnaangx hnangv naaic aqv, duqv nyei, heuc gaanv bieqc nor, bieqc daaih ninh mbuo daaih baaiv poux daaih haaix nyungc yaac lui-houx, haaix nyungc yaac maaih nzoih nor, mbuox ninh juoh ninh baeqv mbuo gaav deix mingh nzaaux sin. Nzaaux nzaeng sin, ninh zorqv siang-lui-houx bun ninh baeqv ninh juoh mbuo zuqv jienv mbenc lai-hnaangx daaih kuv kuv nyei bun ninh juoh ninh baeqv mbuo nyanc. Caux ninh mbuo bueix i buo muonz naaic nor, ninh juoh ninh baeqv mbuo nzuonx nor, yietc dauh bun i buo yiemc lui-houx nzipv nzipv daaih dapv jienv mbuoqc bun ninh juoh ninh baeqv mbuo dorh jienv nzuonx. Liangx bun jienv jai bun jienv dungz, ninh juoh ninh baeqv mbuo dorh mingh yungz zoux buonv. Haaix norm laangz yaac daaih hiuv nzengc ninh mbuo buonc mienh oc. Gorngv deix i hmuangv naaic hnyouv longx haic, ninh juoh ninh baeqv mbuo zinh ndaangc zoux duqv ninh ndongc wuov nyei doqc hnangv. Mv baac ninh mbuo caux se maaih hnyouv korv-lienh ninh juoh ninh baeqv, caux bun jai bun dungz ninh juoh baeqv zoux buonv, bun zinh nyaanh bun lui-houx zuqv haaix nor haaix nor nor. Ninh daaih mv haiz deix ninh maa nyei fienx loh, sekv sekv nyei nor, zoux gorn ninh nqox mingh maaiz maaic mingh zoux saeng-eix nor, ninh naaic gaax ninh nqox, ninh gan jienv ninh nqox mingh nyei fai, se ninh nqox jauv go ninh yaac oix youh deic-bung caux ninh nqox mingh nor. Ninh nqox gorngv, Mv benx hnyouv lorqc, meih oix mingh se mingh maah nor. Ninh mbuo ziouc mbenc nzoih ninh mbuo ga'naaiv. Ninh mbuo ziouc zorqv maaz daaih an jienv maaz-dorx daaih tor nzoih ga'naaiv nzengc, daaih i hmuangv ziouc mingh oc nzunc naaiv. Youh jienv deic-bung mingh daaih hnangv naaic, laangz yietc norm laangz jiex norm laangz daaih hnangv naaic maaiz maaic, maaih mienh maaih in, ninh mbuo maaiz in, mienh maaih nyaanh diuh nyaanh maan tiuv tengx ninh mbuo tiuv, ninh mbuo tiuv, mienh nongc fei nongc ba'gi nongc hnyouv ninh mbuo maaic jienv mingh. Mienh mv maaih nyaanh tengx ninh mbuo maaiz, mienh tengx ninh mbuo tov zeiv baav fei ninh mbuo bun, niouv baav ba'gi ninh mbuo yaac buov deix. Hnangv naaic youh jienv mingh nor, mingh gau taux ninh maa mbuo laangz nor, ninh corc jangx duqv deix ninh maa hmien mueic nyei. Mingh taux mingh ninh maa yaac zieqv mv duqv ninh haaix dauh, zieqv mv duqv ninh nqox nor, ninh ziouc mingh taux ken jienv maaz taux ninh maa mbuo gaengh ndaangc daaih, ninh ziouc naaic gaax ninh maa mbuo, Se dorc aac, gorx aac, se qiemx zuqc nongc fei nongc suiz fai nongc haaix nyungc nyei fai nor, heuc heuc nor, ninh nyei maa koi gaengh cuotv daaih, o, buatc ninh maa naaic gox gorx, buatc jaic gorx, lui-houx huv huv nyei. Liuz buatc ninh nyei die faix yaac buatc gox gorx, lui-houx huv huv nyei. Buatc ninh maa ninh daaih wuom-mueic cuotv oc, hnyouv mun oc, korv-lienh haic ninh maa nor. Ninh maa yaac se, Sieqv aac, dorn aac, dorc mbuo gorx mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh gorx, mv maaih hnyouv nyaah ngaengc daaih tiuv. Oix longc fei suiz yaac jomc kouv, yietc norm lengx yietc norm mbic yaac daaih mv maaih daaih maaiz. Nor ninh haiz ninh maa hnangv naaiv gorngv nor, ninh korv-lienh haic ninh maa nor, ninh naaic gaax ninh maa, Oix longc haaix nyungc fei suiz heuc mbuox ninh nor. Ninh maa gorngv mbuox ninh se ninh oix zuqc longc haaix nyungc haaix nyungc fei suiz nor, ninh zorqv daaih zungv bun ninh maa, ninh yaac mv longc nyaanh. Caux ninh maa gorngv waac, ninh daaih wuom-mueic liangv daaih, daaih ndoqv jienv ga'ndiev nzengc. Ninh maa buatc ninh nyiemv nor, ninh daaih wuom-mueic luqc luqc nyei. Zoux gorngv ninh hnangv fu zoux nor, ninh mingh qam jienv ninh maa, ninh maa yaac hiuv duqv ninh haaix dauh. Ninh maa gorngv, Aa, sieqv aac, se zoux haaix nyungc? Ninh gorngv mbuox ninh maa se, Maa, maa zieqv mv duqv yie, yie naaiv haaix dauh dauh wuov, maa jangx mv duqv nor. O, ninh hnangv naaiv gorngv liuz, ninh ziouc daaih hiuv gorngv ninh sieqv, ninh daaih qam jienv ninh sieqv, ninh yaac qaqv nyiemv. Hiuv duqv gorngv naaic ninh sieqv nor, ninh daaih faix ziouc daaih njiec njiec daaih gorngv, O, sieqv aac, weiv aac, mbuo daaih se Longc hnyouv mbuo daaih mangc maa mangc die mbuo heuc bieqc biauv nor, bieqc gu'nyuoz biauv buatc biauv huv gorx huv huv nyei. Buatc ninh maa ninh die biauv naaic huv huv nyei, muoz dangx hmaav jieqv nyei zuqc huv nzengc nor, ninh korv-lienh haic wuov deix nor, ninh zorqv siang-lui-houx daaih bun ninh maa ninh die dienc zuqv jienv liuz, caux ninh maa ninh die mbuo bueix i buo muonz nor, ziouc cingv mienh daaih ziouc gomv biauv daaih, zorqv ninh maa ninh die mbuo biauv daaih yienc siang nzengc, gomv weih siang, yienc siang gomv bun jienv liuz, yietc dauh i buo biei yiemc lui-houx bun zuqv jienv. Gomv duqv njoh jai zeix daaih mingh maaiz jai maaiz dungz daaih an jienv bun ninh maa ninh die mbuo zoux buonv yungz jai yungz dungz. Laangz zaangc mienh maaih hmeiv maaic, ninh mingh maaiz daaih an jienv bun ninh die ninh maa mbuo. Liuz taux ziangh hoc ninh mbuo nzuonx nor, ninh gorngv mbuox ninh maa ninh die se ninh mbuo yiem haaix norm norm laangz wuov. Da'faanh taux naaic aqv, gunv naaic jienv mienh mingh mbuox heuc haaix nyungc nyungc wuov, haaix dauh yaac hiuv ninh mbuo nyei nor, haaix nor mbuox ninh maa ninh die mbuo liuz ninh mbuo ziouc nzuonx. Daaih ziangh norm lungh ndiev daaih haaix dauh yaac hiuv gorngv ninh mbuo deix i hmuangv naaic hnyouv longx haic. Ninh nyei juoh ninh baeqv mbuo zoux ninh mbuo ndongc haaix doqc, zoux ndongc haaix cunv, zinh ndaangc ninh lunx nyei ziangh hoc aqv, mv baac ninh yietc daaih hlo daaih kuh yiem kuh nyanc, yietc daaih ninh aengx bun ninh juoh ninh baeqv mbuo nyanc. Aengx ninh maa zinh ndaangc ninh dieh faix mbuo zoux doqc bun ninh, ninh maa zuqc dorh ninh nzuonx mingh guangc bun ninh baeqv ninh juoh mbuo zoux doqc, mv baac ninh mbuo cingx da'nqaang mingh gomv biauv bun ninh maa dieh faix mbuo yiem, aengx zoux duqv njoh jai zeix bun ninh maa ninh dieh faix mbuo. Ninh mbuo i hmuangv naaic ga'sie mengh dauh gengh mingh duqv go, mingh duqv jangv dingc, mingh taux haaix, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh mbuo i hmuangv nyei mbuox gorngv yiem haaix norm norm laangz wuov deix i hmuangv hnyouv longx haic, haaix dauh jomc kouv ga'naaiv ninh mbuo tengx duqv taux ninh mbuo yaac tengx. Youh jienv deic-bung mingh zoux saeng-eix mingh maaiz maaic mingh, mienh gox mienh, mienh jomc mienh, haaix dauh oix longc zeiv baav fei mv maaih nyaanh maaiz ninh mbuo yaac zuov bun, niouv baav ba'gi oix longc mv maaih nyaanh maaiz ninh mbuo yaac zuov bun. Gormx lungh ndiev haaix dauh daaih ga'sie daaih ceng deix i hmuangv, haaix dauh yaac hiuv lungh ndiev, haaix dauh yaac hiuv ninh mbuo deix i hmuangv nyei mbuox. Mingh taux haaix, haaix dauh yaac hiuv da'faanh gorngv taux hnangv. Ih zanc naaiv ninh mbuo njien-youh kuh yiem aqv. Ih zanc mv diuh gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Dingc hnoi maaih hnyouv mbuo daaih maaih naaic gorngv waac faang buangh jiex oc. Lomh nzoih zungv baengh orn oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv yie gorngv duqv buo hnoi biei hnoi loh, ih hnoi cingx daaih dorng. Mbuo mueiz liangv daaih, gorngv daaih hnangv qiex mbeix yaac mv haih gorngv dorng nor, mienh muoz doic mbuo mv eix duqv zuqc muangx yaac mv benx haaix nyungc, baan nqoi oc. Gorngv eix duqv zuqc muangx wuov deix se laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc.